Bugün sizlerle beraber bu doğal çapkınları inceleyeceğiz. Bu doğal çapkın denen bazı adamlar var. Hiçbir şey öğrenmemişler, böyle teknikler bilmiyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar ama doğal olarak çapkınlar, doğal çapkınlarla böyle cemiyet ya da başka şey, Red Pill öğretisi veya diğer öğretiler arasındaki bağlantıları kurmak suretiyle bir oyun oluşturan adamlar arasındaki farkı anlatacağım. İşte bu fark için hazırsanız başlayalım. Joker'le keyifli sohbetler başlıyor. Evet sevgili cemiyet dostları, bu hep soruluyor. Diyorlar ki ya adam var, bakıyorum benim bir arkadaşım var, zaten fırlama ya da piç ya da şöyle ya da böyle, hiçbir eğitimini almamış, bunu almamış. Bunlar doğal çapkınlar. Bir de diyor bir öğrenmişler var. Bunlar arasındaki fark ne? Şimdi ben bu farkı anlatayım. Bunu daha önce ben aslında cemiyette de anlatmıştım ama bilmeyenler var. Doğal çapkın diye bir şey yok. Nasıl yok? Şöyle anlatayım. Bir çocuk doğuyor. Bu çocuk 2,5 yaşına kadar altına pislememeyi bile bilmiyor. 1 yaşına kadar yürümemeyi bile bilmiyor. Önce yürümeyi öğreniyor 1 yaş civarında. 2,5 yaş civarında bezden çıkmayı öğreniyor. İşte ilk kelimeleriyle birlikte 3-4 yaşında bir çocuk adam gibi konuşmaya başlıyor. Yani doğduğunda bomboş bir teneke olan bu insan evladı önce yürümeyi öğreniyor, sonra bokunu tutmayı öğreniyor, sonra konuşmayı öğreniyor, sonra okumayı öğreniyor, yazmayı öğreniyor. Yani insan öğreniyor. İnsan öğrenirken de o sizin doğal çapkın dediğiniz adamlar da kadınlarla ilişkiyi öğreniyorlar. Ama onlarınki birazcık gözlem yeteneği, birazcık da gizleme. Yani şöyle bir şey var, adam gidiyor, şöyle bir adam düşünelim. Kendisi gözlem yeteneği yüksek olan, bilmem ne olan ve işte cemiyette şurada burada okuyan bir adam düşünelim. Bu adam hiçbir şekilde dışarıda bahsetmiyor, bir ortama giriyor. O ortamda artık bayağı iyi olmuş. Ve o ortamdaki diğer adamlar diyor ki ya biri geldi, adı İzzet. Herifin adı İzzet olmasına rağmen adam çok çapkın, yani doğal bir çapkın, sen öğreniyorsun. İşte böyle Red Pill tekniği var, pua var, efendim oyun var, full şarj var, o var bu var, biliyor musun falan diyor. Ya ben bilmiyorum, sen nasıl yapıyorsun? Ben Bodos işte gidiyorum diyor, öyle diyor. Yani doğaldan bahsediyorsanız işte doğal olan benim. Ama farkı şu, ben yaşayarak, gözlemlenerek öğrendiğim şeyleri oturup da anlatıyorum. Çünkü bir ders çıkarıyorum. Bu dersi kendime saklamıyorum. Bu dersi kendine saklamış adamlar doğal dedikleriniz. Bu dersi paylaşan adamlar da öğretmenler, öğrenen adamlar da diğerleri. Aslında onlar da öğreniyor. Onların öğrenmesine size bir tane örnek vereyim. Benim çok eskiden işte bu işlerle uğraşırken doğal olarak tabir edilen çapkın bir arkadaşım vardı. Bu arkadaşım şöyle bir şey yaptı. Mesela kadınların yakınlığıyla alakalı bir şey öğrendi. Bir gün dedi otobüse bindim dedi. Bu Ring otobüsleri vardı Ankara'ya ilk açıldığında. Ankara'da indiğiniz zaman Ring otobüsüne binerdiniz. Otobüse bindim dedi. En son otobüsü yeni kaçırmıştım dedi. Ve dedi kaçırdığım en son otobüsten sonra gelen ilk otobüse bindim. Eskiden şöyleydi, otobüslere binerdiniz. İlk başta 2'şer sıra ikili yer vardı. Sonra uzun bir zaman tekli koltuklar olurdu. Sonra arkada yine ikili koltuklar olurdu. Şu an tabii otobüse epeydir binmediğim için otobüslerin durumundan pek haberdar değilim. Benim arkamdan hemen bir kız bindi dedi. Ve ben de o arkadaki ikili koltuklardan birine oturmuştum. Koskoca otobüste hiç yer yokmuş gibi, her yer boş, geldi ve benim yanıma oturdu dedi. Bak, basit bir gözlem yapıyor. Diyor ki koca otobüs bomboş, koca otobüste oturan tek kişi benim. Ve bu kadar adamın arasında, yani bu kadar boş koltuğun arasında gelip benim yanıma oturuyor diyor. Demek ki burada bir ilgi söz konusu. Kızın bir ilgisi var diyor. Buradan cesaret aldım. Bir yerden muhabbeti başlattım. Merhaba falan filan diyor. İşte bak, bir gözlem. İşte bu adam daha ilerleyen anlarında bunu başkasına anlatmıyor. Neyse, bu gözlemi yapmış. Ondan sonra muhabbeti ilerlettik diye ineceğiz zaten. 15 dakika yol var. Bir görüşelim daha sonra falan. Şimdi o zaman benim bu anlattığım 1990'larda oluyor. Yani sen bugün buna number close diyorsun, kızın numarasını aldım diyorsun ama dünya tarihi boyunca iletişime geçmek için bazı yöntemler var. O zaman da telefonunu alacaksın. Telefonunu alalım, hadi görüşelim falan. Demiş ki ben almayacağım, sen ver.
Ben vermeyeceğim, sen ver. Tamam demiş o da. Verdim numarayı diyor. Ama hatun aramadı sonra diyor. Sonra diyor bir başka yerde gene böyle bir mevzu oldu diyor. Ona da verdik numarayı diyor. O da aramadı diyor. Ben de anladım abi dedi. Ben bundan sonra numarasını almadığım kıza numarayı vermeyeceğim dedi yani. Kıza numarayı vermeyeceksin abi. Kızın numarasını alacaksın dedi. Kız aramıyor dedi. Bak basit bir ampirik bilgi. Gözlemsel, deneyimsel. Deneylemiş, olmamış. 1, 2. Ondan sonra diyor ki biz numarayı almadan numarayı verince bunu sonu yok. İşte bu tamamen bir doğal çapkın hareketi. Yani doğal çapkın hareketi dediğim bir doğal çapkından bahsediyoruz. Ama bu bahsettiğimiz doğal çapkın sadece size doğal çapkın. Ama ben samimi arkadaşı olduğum için bana bir şey anlatıyor. Bu da onun gibi. Mesela bir zaman bana kızım biri ilk bende bu işlere uyuz demişti. Gıcık demişti. Ya diyorum anasını satayım, hem gülüyor hem elimle bana uyuz diyor, gıcık diyor. Yani hoş bir şey değil falan. Derken ulan biz uyuz ve gıcık demenin uyuz, gıcıksın, ne gıcıksın ya, uyuz falan demenin laf sokmak yerine bilakis aslında hatunun senden hoşlanmaya başladığının bir işareti olduğunu anladım. Ha bunu içimde saklayabilirdim. Ömür boyu da saklardım. Çevremdeki arkadaşlarıma da söylemezdim. Bu bende kalırdı. Bu bilgi bende kalınca da ben doğal çapkın olarak görünürdüm. İşte adam şunu yapıyor mesela, bir kıyafet giyiyor. Bir yerden bir kıyafet alıyor, onu giyiyor. Erkek arkadaşları güzelmiş bro falan diyor. Onunla geziyor. Eyvallah. İkinci gün başka bir kombin giyiyor. Onunla da eyvallah. Üçüncü gün bir başka kombin giyiyor. Kızlar şöylesin böylesin falan filan, bir tepki. Ulan bir beğeni aldık diyor. Bir bakıyor o gün mesela kızla iyi gidiyor. Arası iyi. Bir gün kızın numarasını almış. İlgiler güzel geliyor. Ulan sonra başka gün bakıyor. Bir daha bakıyor. O kıyafette bir sihir var. Hemen bunu gözlemliyor. Kendi tarzını keşfediyor. İşte bunun benzerini bir parfümde yaşıyor. Konuşulanları dinliyor. Diyor işte bu işler böyleymiş. Aslında dedim ya, sıçmayı da öğreniyorsun, konuşmayı da öğreniyorsun, yürümeyi de öğreniyorsun. Kadın erkek ilişkilerini de öğreniyorsun, çapkınlığı da öğreniyorsun. Bunu birinden öğreniyorsan ve öğrendiğini beyan ediyorsan başka bir adam oluyorsun. Ama birinden öğrendiğini beyan etmiyorsan senin adın doğal oluyor. Onun için doğal çapkın diye bir şey yok. Bunda uzlaşalım. Bazı adamlar karakteri gereğince daha yatkın oluyor bu işlere. Bu başka bir şey. Yani bazı adamlar kadınları sever. Şimdi sen diyeceksin ki ya bütün erkekler kadınları sever. Ne demek bazı adamlar kadınları sever? Eğer adam iyi ne değilse kadınları sever diyeceksin. Ama öyle değil. Yani nasıl öyle değil? Bak şöyle söyleyeyim onu sana. Yani bazı adamlar kadınlarla yatmayı sever. Bazı adamlar kadınlarla ilişki kurmayı sever. Yani sevgili olmayı sever veya yatmayı sever. Ama bazı adamlar vardır, kadınları sever. Yani yatmayacaksa da, sevgili olmayacaksa da böyle 3 kere 5 kere böyle sapa bulundu muydu? Bunalır böyle. Bu ne oğlum der ya. İşte ben o adamlar grubundanım yani. Ortamda kadın olsun kardeşim yani. Seviyorum yani. Kadınlarla sohbet etmeyi de seviyorum. Yani şimdi öbür adamda o yoktur ya. Orada bir ekmek yemeyeceksek ne gerek var kadına modelindedir. O adam kadından sağlayacağı faydayı sever. Çünkü ekmeğe bakar. Ekmek varsa takılalım. Ekmek yoksa boş ver der. Onun dışında adam mesela yakışıklıdır veyahut da girişkendir veya yani espiritüeldir. Meyillidir böyle işlere. Yani bazı adamların meyli vardır yani. Sever, kadının peşinde koşmayı sever. Onlarla cilveleşmeyi sever, oynaşmayı sever. Bu işleri de gözlemleyerek, analiz ederek öğrenir. Yani söylüyorum size, Ahmet Altan'ın Tehlikeli Masallar diye bir kitabı var. Mesela ben o kitabı ilk okuduğumda bir cümle aklımda kaldı, hiç unutmadım. Hatta muhtemelen bu videonun arkasındaki özlü sözlerin içerisinde o da var. O kitapta yeni tanıştığı bir kadına işte biraz ileri gittiğinde sende biraz orospuluk var diyordu. Ve hemen arkasından şu cümleyi kullanıyordu. Kadınlarla konuşmak uçurumun kenarından çiçek toplamaya benzer. En güzel çiçekler uçuruma en yakın olanlardır. Ama fazla ileri gidersen uçurumdan aşağı düşersin diye. Neden? Çünkü hoşuma gitmişti. Hakikaten uçuruma çok yakın çiçekleri toplamayı da becermiştim o aralar.
uçurumdan çok düşmüşlüğüm de olmuştu, çok oluyordu. İşte dedim demek ki bu. Çünkü ben sınırları zorlamayı, denemeyi, eğlenmeyi seviyordum. Bazen patır kütür düşüyordum. Daha geçen gün bana birisi şey demiş yani. Ben bu poya işlerine başladım bilmem ne. 2 kıza yazıldım. İkisinden de reddedildim. Bir puan reddedilirim. Lan böyle bir dünya var mı? Dünyada reddedilmeyecek hiçbir adam yok. Ya bana bir adam çıksın desin ki ben istediğim herkese ayarlarım. Siktir lan derim ya. Öyle bir dünya yok. Ha ben yazıldığım her kızı ayarlarım desin. Ona eyvallah derim. Çünkü hangi kızı ayarlayabileceği ustalaşmış artık. Tamam mı? Kalibrasyon tam. Kadını tanıyor. Kadının beden dilini okumayı biliyor. Öbürünü biliyor. Her bok okumayı biliyor. Diyor ki kardeşim bu karıda şu işaretler var. Bu hatun bana manyeli verdi. Ben bunu bağlarım. Diyor ki kardeşim iddia ediyorum. Ben bu hatunu bağlarım. Ona olabilir. Ben yazdığım her hatunu bağlarım. Ona da olabilir ama ben istediğim her hatunu ayarlarım. Siktir. Öyle bir dünya yok. Herkes reddedilir. Herkes. Böyle bir dünya yok. Ha bu işler nedir? Senin öğrendikçe, kendini geliştirdikçe daha iyi olmanı sağlar. Ama şunu söylüyorum bakın kapasite gerçekten çok önemli. Bunu üzülerek söylüyorum. Şunu da söyleyeceğim çünkü bazen deliriyorum. Ya geçen bir canlı yayın yaptım. Abi canlı yayında arada sorular var. Ben araba kullanıyordum okuyamadım. Sonradan vakit buldum. İzledim. Adam canlı yayında bana Joker senin burcun ne demiş ya. Yani sen canlı yayında Joker'i bulmuşsun. Sonra burcun ne diye soruyorsun. Joker'e sen bu soruyu soruyorsan kızlara kim bilir neyi soruyorsun kardeşim ya. Olmaz. Olmaz gözünüzü seveyim olmaz. Joker'le keyifli sohbetler başka bir gün devam edecek.